Rezon ki mo zwenn Reform Party, se ki tou sa bann dimoun ki dan sa parti la, ki mo pa ti kone avan, zot tou ena konpetans, zot tou ena kalite, e zot tou ena sa laflam dan zot pou vreman pou vinn lager pou lepei, pou et o servis di pei. Zordi, mo fier, mo form parti dan enn lekip kouma Reform Party e An Avan Moris, ki mo sir e mo sertin ki nou pou al ver enn viktwar, e enn viktwar san presedan. Roshi Bhadain, se enn personn ki mo'nn pran mo letan vreman apresie li. Kouma zot kone, mo pa dan Moris, mo dan Lostrali, me selman mo'nn swiv Roshi Bhadain so parkour, mo'nn swiv li de lwin e mo'nn swiv li de pre. Se enn Morisien ki ena kapasite, ki ena elokans, ki ena tenasite pou vreman res sa pei la. Li ena tou bann konpetans. Mwa, personelman, Roshi Bhadain, mo trouv se le sover de lil Moris. Larezon ki mo finn zwenn Reform Party, se ki mo bizin dir premierman, se ki mo epouz so filozofi e so lideal. Li tre inportan, avan ki nou zwenn ninport ki parti, ki nou vinn retrouv nou dan sa parti la noumem. Parski sirtou pou bann zenn, parski mo pe donn koudme enn tipe dan sirkonskripsion nimero 4, mo zwenn boukou bann zenn, bann zenn ki zordi dan difikilte, ena boukou inn tom dan ladrog, kouma zot kone zot mem, lepei, nou dan enn sitiasion pa vreman fasil. Travay, zot pa pe gagne, boukou pe bizin kit pei, pe ale. Moris, ki nou pe viv azordi, nou pe viv enn sitiasion san presedan. 55 an, nou finn gagn bann parti tradisionel, ki finn vini, ki finn vinn vann bann promes, e bann promes ki zame zot finn onore. Zot finn trair nou konfians, zot pena okenn volonte amenn okenn reform pou ki nou kapav redres sa pei la. Zot pena kouraz, zot pena volonte, e zot pa oze fer seki bizin fer, parski pou zot se anbet dimoun toultan, li finn koumsa.